أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء، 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 غرباء. الحمد لله رب العالمين، يقبل توبة التائبين ولا يضيع أجر المحسنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه التابعين وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga ummat al-Islam, alhamdulillah, pupudjihan, sasanglitan tuput pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban salawat, iban salam, duun ha panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuin wala' nagbakti laul, wala' nagbati' laul, sin nagpasaplag sin agama sin Tuhan, amuin agama Islam, karna' lasa niya kātu'niyu ummat al-Islam. Karna' lasa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, nagtuyu' sarta' naglugtu' ha supaya na mayan maabut in agama sin Allahu Ta'ala mari kātu'niyu. In yan tanda' sin lasa kātu'niyu sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tanda' niya, alhamdulillah, miyabut mari in agama amuin piyanghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In ha sabab yan, manga ummat al-Islam, wajib kātu'niyu ummat sin Nabi in lasahun siya. Adapun in paglasa sin ummat niya, sin kitaniyu, in hukuman niya wajib. Sabab karna' laung sin manga ulama, in paglasa ha Nabi sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga usulan sin pag-agama. Laung sin manga ulama, فإن من أصول دين الإسلام، فإن من أصول دين الإسلام محبته صلى الله عليه وسلم وتعظيما. Bunnal tuud, dayn ha manga salaggu'-laggu' usulan sin pag-agama, amuna in lasahun ta in Rasul sallallahu alayhi wasallam. لا يكمل إيمان المرء حتى يحبه أكثر من كل أحد. Laung pa sin manga ulama, di' laung niya masampurna' in pag-iman sin hangkatau dayn kātu'niyu. Di' laung niya masampurna' in pag-iman sin manusiya' sahingga lasahun niya in Nabi sallallahu alayhi wasallam sin lasa amuin nakalabi dayn sin paglasa niya ha katan manusiya'. Ini ini in dalil di ha ini hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده ووالده والناس أجمعين. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' masampurna' in pag-iman sin hangkatau dayn kātu'niyu sahingga lasahun niya aku. Nakalabi in paglasa niya kāku' dayn kan ama' niya, dayn kan anak niya, dayn ha katan manusiya'. Amu yan in dalil, manga ummat al-Islam, sin in paglasa pa Nabi wajib. Wajib. Dayn ha sabab yan, manga ummat al-Islam, nahinang tiranan sin kaibanan manusiya' in paglasa pa Nabi, sambil nahinang tiranan, piyag-celebrate nila in paglasa pa Nabi. In pangasubu di ha ini, sabab sin dalil ini, amuin wajib in paglasa ha Nabi, manjari natu' baha' i-divert, atawa hinangun pag-celebrate, ha karna' in dalil, amu in paglasa pa Nabi. لكن هل معنى ذلك أن نحتفل بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ Amu yadtu in pangasubu. Ha sabab sin dalil, amu in wajib in lumasa ha Nabi, unu ha, manjari ta ba yadtu hipag-celebrate? In daawa ha karna' lasa ta pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. قبل الإجابة عن هذا السؤال، لا بد أن نعلم ما يلي. Before taniyu jawaban, bang manjari ka hi-celebrate ha sabab sin paglasa taniyu ha Nabi. Subay natu' ingatun in manga ini, manga ummat al-Islam. Before natu' jawaban, bang manjari ka hi-celebrate in paglasa ha Nabi atawa di'. Muna-muna, أولا، قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Parman sin Allahu Ta'ala, wajib taniyu ingatun. Unu in parman ini? Laung sin Allahu Ta'ala, adlaw yan. Ha adlaw ini, jiyukup ku na kaniyu in pag-agama niyu. Jiyukup na in agama niyu. Sarta' piyagrida ku na kaniyu, unu in agama jiyukup ku, amuna in agama Islam. So, rida na in Allahu Ta'ala, in agama, pag-agamahan sin kitaniyu manga ummat al-Islam, amuna in agama Islam. Bima'na, unu-unu in nahinang ibadat ha lawm sin agama Islam, amura yadtu in agama taniyu. Hangkan in ayat ini, ha waktu siya timurun, laung sin manga ulama, ha waktu siya timurun, dayn ha manga salaggu'-laggu' ni'mat pagturun sin ayat ini. Mayta'? Sabab ha ayat ini, piyatarrang kātu'niyu, piyamahalayak kātu'niyu in ayat ini, sin in agama Islam jukup na. Jukup na. In tanda' niya, in Tuhan taniyu hambuuk da. In Nabi taniyu, Nabi sallallahu alayhi wasallam hambuuk da. Damikkiyan in agama taniyu hambuuk da. Agama Islam. Dayn ha sabab yan, in pag-ibadat taniyu hambuuk sadja isab. Amuna in unu-unu in sara' sin Allahu Ta'ala, hikaruwa niya amuna in sara' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In unu-unu wala' na sara' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in yadtu di' na manjari. Hangkan laung Imam Malik rahimahullah, فما لم يكن يومئذ دينا فليس اليوم دينا. فما لم يكن يومئذ دينا, in unu-unu wala' na awn, wala' na awn pag-agama ha zaman nakauna, ha zaman sin manga sahabat, فليس اليوم دينا. Na di' da isab manjari ha adlaw ini hinangun ta pag-agama. Matarrang in kaul Imam Malik, manga ummat al-Islam, in unu-unu in wala' nahinang pag-agama ha zaman nakauna, damikkiyan ha adlaw ini di' da isab manjari hinangun pag-agama. Ay bima'na, in pag-celebrate pa pagiyanun maulud, pag-celebrate ha pag-birthday pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, in ini tartantu ittifaq in manga ulama, wala' na awn ha zaman sin manga sahabat. Dayn ha sabab yan laung sin Imam Malik, in unu-unu kakahinang ibadat wala' nahinang ha zaman sin manga sahabat, damikkiyan ha adlaw ini di' da isab manjari hinangun pag-ibadat. Na, biya' na sin pagmaulud, manga ummat al-Islam. Hikaruwa niya, ثانيا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وقال: كل بدعة ضلالة. فهذان الحديثان يدلان على أن فعل أمر لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم فليس بمشروع ولا يكون حسنا. Hadith, duwa hadith ini dalil dakula'. Ha ma'na sin hadith, hisiyu-siyu in himinang sin hinang, kakahinang, pag-amal ibadat pa Allahu Ta'ala, ما ليس منه, bukun na siya lamud ha pag-agama, فهو رد. Di' yadtu taymaun. Di' taymaun. Example, Bihaun, bang kaw mabaya' sumambahayang, sambahayang Zuhur. Maklum katu'niyu in sambahayang Zuhur upat rakaat. Na pikil mu bang mu yan giyanapan lima rakaat. Ampa i'tikad mu in lima rakaat afdal dayn sin ha upat. Taymaun baha' in sambahayang mu? Atawa di'? Bang sawpama in jawab mu di', unu in dalil? Mayta' di' siya taymaun? Lawag kaw kunu' dalil sin in Rasul imiyan di' taymaun hisiyu-siyu in simambahayang Zuhur lima rakaat. Awn baha' dalil kawakan taniyu bihadtu? Wayruun. Wayruun. Sumagawa' unu tuud in hipagdalil ta? Ha supaya ma-prove in bichara mu amuin di' taymaun in Zuhur lima rakaat. Bang bukun da dalil ini. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. In pangasubu. Nasabbut di ha ini hadith ini in Zuhur lima rakaat di' taymaun? Way. Na sa' jukup na in dalil ini, unu-unu in kakahinang amal ibadat, wala' na nasara', wala' na nahinang sin sahabat, labi awla, wala' nahinang sin Rasul, tantu di' siya taymaun. In dalil, amuna in dalil ini, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Damikkiyan, in di' taymaun, tiyap-tiyap ibadat, di' siya taymaun sin Allahu Ta'ala, na yari in dalil, كل بدعة ضلالة. Na in yan kalaungan na yan. So, in kalaungan, misan pa kaw hisiyu, misan pa hisiyu tau, alim na kaw ini huminang, bukun na ka alim, imam na ka atawa bukun imam, tumtumun natu', in hinang-hinang kalaungan, كل ضلالة في النار. In yan dalil sin magdusa siya. Wayruun pi'un di ha ini. Bukun saukat alim in naghinang, laung, uy, alim sa yaun. Bang biya' tu nagdusa na in tau yan. Na tumtumun natu' bang in lapal في النار, in yan tantu in yan magdusa. Sa' wayruun hinang amuin lapal laung ta, laung sin hadith, في النار, amuin hikanarka', bat bukun dusa. Bang sawpama in hinang yan bukun hikadusa, di' imiyan in hadith في النار, atawa kan makapanarka'. Amu yan manga ummat al-Islam, hikatu niya. Before natu' jawaban, bang manjari ka i-celebrate in pagmaulud karna' paglasa pa Nabi atawa di'. Hikatu niya, أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم هم أعظم الناس حبا وإجلالا له. In manga sahabat, sila na yadtu in manusiya' nakalandu' in paglasa nila ha Nabi, nakalandu' in panglaggu' nila ha Nabi. ولا شك عاقل في ذلك. Wayruun pagduwa-ruwa, bang tau barakkal, bang tau taga akkal, way pagduwa-ruwa. Bang ha manusiya' nakalandu' in paglasa ha Nabi, amuna in manga sahabat. ومع ذلك لم يؤثر عن واحد منهم أنه احتفل بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم. Bisan bihadtu in kusug nila lumasa ha Nabi. Bihadtu na in kusug nila manglaggu' ha Nabi. Wayruun misan hangkatau dayn kanila in himinang sin pagmaulud. Ikaupat niya manga ummat al-Islam. رابعا، يقال للذين يحتفلون بالمولد: هل احتفل به النبي صلى الله عليه وسلم أم لم يحتفل به؟ Pangasubu ha manga sila magmamaulud. Pangasubu, bang in Nabi nakapagmaulud ka baran niya, atawa wala' siya nakapagmaulud. فإن قالوا, bang in agi nila, لم يحتفل به, way nakapagmaulud. Di ha ini, قلنا كيف تتجرؤون على فعل أمر تزعمون أنه قربى ولم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم، الذي ما ترك أمرا يقرب إلى الله إلا دل الأمة عليه. Di ha ini, bang niyu kaingatan, bang in jawab niyu mismu, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, wala' misan nakapagmaulud, wala' misan nakapag-celebrate ha adlaw sin pag-anak kaniya. Mayta' kamu himinang, sin kiyaingatan niyu, in hinang yan, wala' nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa in Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun dayn ha manga parakala', dayn ha manga parakala', amuin pag-ibadat, amuin hikasuuk mu pa Allahu Ta'ala, buwat malaingkan kiyahindu' niya ummat niya. Mustahil. Ajib. Makainu-inu. Kiyaingatan sin manusiya'. Kiyaingatan sin ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sin in yaun. Wala' nahinang sin Nabi, hinangun nila. Makaajib. Bang sawpama in sambung nila huun. فإن قالوا نعم احتفل به. Bang in agi nila huun, in Nabi nakapagmaulud kunu'. Di ha ini, unu in agi Shaykhul Albani. Shaykhul Albani, jawab sin Shaykhul Albani, ha manga tau jimawab sin in Nabi nakapagmaulud, laung hi Shaykhul Albani, قلنا هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Kiyabayta' niya ini ha kitab Ashritatu Silsilatil Huda. Laung niya, هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Guwaan niyu in dalil niyu. Bang bunnal in bichara niyu, in Nabi nakapagmaulud. Laung niya pa, لن يستطيعوا ذلك سبيلا أبدا. Tantu, لن يستطيعوا إلى ذلك سبيلا أبدا. Tantu, wayruun makagaus makapaguwa' dalil sin in Nabi sallallahu alayhi wasallam nakapagmaulud. Laung sin Shaykhul Albani, guwaan niyu in dalil. Bang sawpama in Nabi nakapagmaulud. Na, نحن قرأنا كتابة العلوي وغير العلوي في هذا الصدد. Laung Shaykhul Albani, in kami laung niya nabassa namu' na in manga kakitab-kitaban sin Alawi. Hi Alawi pagiyanun niya biya' kan Muhammad Alawi Al-Maliki. Sunni ini. Salaf. Sumagawa' amu in nangjaid sin pagmaulud. Laung niya naukab namu' na, naukay namu' na, biyassa namu' na in manga kakitab-kitaban sin manga Alawi. وغير العلوي, iban na sin bukun Alawi. Amuin nangjaid sin pagmaulud. وفي هذا الصدد, ha tungud sin mas'ala ini. وهم لا يستدلون بدليل. Na in katan-katan sila yadtu, manga kitab, nabaktul nila, wayruun misan dalil hikapagdalil nila. سوى أنها بدعة حسنة. Buwat malaingkan in daawa nila, in yan bid'ah hasanah. So, biya' na sin ha zaman taniyu di ha ini. Biya' na sin ha kawman taniyu di ha ini. In daawa, way man dalil hikaguwa', na in daawa bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah. Ha. Awn ba bid'ah hasanah? Wayruun, manga ummat al-Islam. Wayruun bid'ah hasanah. Bat bang in daawa ta, sawpama agarun ta in daawa nila, awn bid'ah hasanah, unu in dalil? Wayruun dalil kawakan taniyu in bid'ah, awn siya bid'ah hasanah. Bang sawpama in dalil niya, amuin kaul hi Umar ibn al-Khattab, laung niya, نعمت البدعة هذه. Kitaun ta kunu'. In kaul hi Umar ibn al-Khattab, laung niya, نعمت البدعة هذه, ha tungud sin tarawih. Tarawih. In pagiyanun sin kaul ini, laung sin manga ulama, من حيث اللغة. Ini ha lugha, bukun syar'iyyah. Karna' in tarawih bukun siya bid'ah. Asal siya naawn ha zaman sin Rasul. Na-stop sadja siya, ha karna' buga' sin Rasul, mahinang siya pardu ha ummat niya. Sabab sin lasa niya kātu'niyu, hiyundungan niya, hiyundung niya in pagtarawih, ha supaya di' mahinang pardu kātu'niyu. Sabab karna' bang niya yadtu tiyuy, Kiyuntinyu, sambil pa ikaupat dum, pa ikalima, mahinang yadtu fardu na, sabab di' ta yadtu kagausan. Bang yadtu mahinang fardu. Yadtu hikmat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hangkan niya tinggalan. So, in maana sin bid'a, amuin hinang, wala' tuud nahinang sin Rasul. Na ampa in tarawih, asal-asal siya nahinang sin Rasul, stop niya lang karna' awn duun hayan mani'. Awn sabab mayta' niya yundung in pagtarawih. Bukun in ni'matil bid'ah, kabtangan hi Umar, in bid'a di ha ini bid'a hasana. Sa' in siya bid'a hasana min haythul lugha. Ha lugha lang siya. Misan kadtuun ta shar'iyya. Agarun ta in da'wa nila bahasa shar'iyya. So bang sawpama shar'iyya, awn na bid'a hasana, in kawl sin Umar ibn al-Khattab, ikadtu ta kunu' in siya bid'a hasana, shar'iyya. Unu in tiyudjuhan sin kawl ini? Tarawih. Bang biya' yadtu in bid'a hasana, tarawih ra. Tarawih. Bukun mu na hilatun pa dugaing ibadat. Bang biya' yadtu in maulud, bukun siya bid'a hasana, tarawih sadja. Bukun mu lapayun in kaibanan ibadat. Na, biya' yadtu manga ummat al-Islam, di' ra kitaniyu magkugdan, bang sawpama hipagdalil ta in kawl sin Umar ibn al-Khattab tungud sin bid'a hasana. Sa' bang sawpama bunnalun ta in kawl hi Umar ibn al-Khattab, hipagdalil ha tungud sin bid'a hasana, tungud sadja, tubtub sadja ha tarawih. Mapuas in ha tarawih, in pagmaulud, in pagmi'raj, wayruun dalil sin in Umar nakakabtang ni'matil bid'a hadi. Tungud da pa tarawih. Yan, manga ummat al-Islam. Na, bang ta ingat-ingatun. Unu tuud in hakikat sin pagmaulud. Hisiyu in nakapaawn kaniya. Hisiyu in manga manusiya' ini. Unu in manga tumpukan nila ini. Hisiyu tuud in nagpaawn sin pagmaulud. Unu in hakikat niya. Hisiyu in nagpaawn kaniya. Na in ini bukun dayn kamu in bayta'. In kami nanuysuy sadja bayta' sin manga ulama. Ulama dayn ha Misir, ulama dayn ha Egypt. Biya' na kan Sheikh Muhammad ibn Bukhayt Al-Muti'i, Mufti Misir. Hi Muhammad ibn Bukhayt Al-Muti'i, mufti nakauna ha Egypt. Laung niya. Yari, bukun manga ulama dayn di ha ini ha Sambuwangan. Sumagawa' ulama dayn ha Egypt. Laung niya, ha kitab niya, أحسن الكلام فيما يتعلق بالنسبة والبدعة من الأحكام. Amu ini in ngan sin kitab niya, kabakan niyu ha page 44. Page 44. Laung niya, إن أول من أحدثها بالقاهرة الخلفاء الفاطميون وأولهم المعز لدين الله. Laung hi Sheikh Muhammad ibn Bukhayt Al-Muti'i, ha kitab niya أحسن الكلام فيما يتعلق بالنسبة والبدعة من الأحكام, page 44, laung niya in panagnaan. Sabunnal tuud, in panagnaan nagpaawn kaniya. Nagpaawn sin pagmaulud, amuna in Shia Fatimiyah. Manga nakura' sin Shia Fatimiyah. Ha Egypt, bil Qahira. Ha Egypt mismu. In bayta' niya. Ini ini ulama dayn ha Egypt. Na, in panagnaan nagpaawn kaniya, dayn ha manga kanakuraan sin Fatimiyun, hi Mu'izz, Al-Mu'izz Lidinillah. Na, damikkiyan ulama alim pa dayn ha Egypt, hi Ali Mahfuz, وهو من كبار العلماء, dayn ha manga kibarul ulama sin Egypt. Hi Ali Mahfuz damikkiyan. Unu in statement niya ha tungud sin pagmaulud. Laung niya, ha kitab niya Al-Ibda' fi Madarril Ibtida', page 251, إن أول من أحدثها بالقاهرة الخلفاء الفاطميون في القرن الرابع، فابتدعوا ستة موالد، مولد النبي صلى الله عليه وسلم، ومولد علي رضي الله عنه، ومولد فاطمة، ومولد حسن، ومولد حسين، ومولد الخليفة الحاضر. In maana sin kawl hi Sheikh Ali ibn Mahfuz, Ali al-Mahfuz. Laung niya, إن أول من أحدثها. Sibu' in statement niya iban sin kaina siyabbut taniyu alim hi Sheikh Muhammad ibn Bukhayt. Laung niya, bunnal tuud in panagnaan. Sibu' sila statement. Sabunnal tuud laung niya in panagnaan, nagpaawn sin pagmaulud mismu ha Egypt. Damikkiyan ha Egypt da isab nasabbut niya. So, nag-amu sila ha statement. Laung niya, manga Fatimiyun, manga kanakuraan sin Fatimiyun في القرن الرابع, ha tahun hikaupat century. فابتدعوا, bukun sadja pagmaulud in paghinangun nila, bukun biya' sin di katu' in kabiyaksahan taniyu pagmaulud ha Nabi. Ha nakauna ha Egypt, pagmaulud sin manga Fatimiyun, pagmaulud sin Nabi, pagmaulud sin Ali, pagmaulud sin Fatima, pagmaulud sin Hasan, pagmaulud kan Husain, damikkiyan maulud sin nakura' nila. Maulud sin nakura' nila. Amu in unum maulud, paghinangun nila ha zaman yadtu, في القرن الرابع, ha ikaupat century. Ha bayta' hi Ali Mahfuz, ha kitab niya Al-Ibda' fi Madarr al-Ibtida', page 251. Amu yan manga ummat al-Islam. In yan, amu yan in hakikat sin pagmaulud. Hakikat sin maulud, bang hisiyu in manusiya', bang unu tumpukan, bang unu akida in nagpaawn kaniya. Damikkiyan hi Imam Al-Maqrizi, rahimahullah, ha kitab niya Al-Khutatul Maqriziyah, kiyabayta' niya da isab sin magpatarrang katu'niyu, bang unu tuud in pagmaulud. Hisiyu in nagpaawn kaniya, laung niya. وكان للخلفاء الفاطميين في طوال السنة أعياد ومواسم، منها مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Laung Imam Makrizi, ha kitab niya Al-Khutatul Makriziyah, laung niya bunnal tuud. Awn laung niya, in kaawnan sin manga Khulafa al-Fatimiyun, manga Shia Fatimiyun, ha katihabaan sin tahun. Awn duun hayan laung niya pag-imun-imun nila, iban paghaylayan nila. Dayn ha manga pag-imun-imun nila, Maulidun Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ini dalil bukun dayn ha manga hawa napsu namu'. Bukun namu' giyuwa' kaniyu karna' hipangatak namu' kaniyu ha manga magmamaulud. Sa' ini ini guwa' dayn ha manga kaaliman sin kitaniyu, muna-muna manga ulama dayn ha Egypt. Mismu in nagpatarrang katu'niyu sin in parakala' ini, in nagpaawn kaniya bukun akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukun, manga ummat al-Islam. Sa' in ini akida Ahlul Bid'ah. Amuna in manga Fatimiyun. Shia Fatimiyun. Biya' yaun ingatun taniyu, hisiyu in manga Fatimiyun ini, manga ummat al-Islam. Unu wa sila ini akida sahiha atawa akida batila? Amu in subay siya layuan, tinggalan. Na, yari in manga bayta' sin manga ulama damikkiyan. Ini ini dayn ha manga ulama namayta' katu'niyu bang unu in Fatimiyun. In sawab, in bunnal, in bayta' tungud sin Fatimiyun, amuna in Ubaydiyun. Ubaydiyun in asal-asal nila. Biya' sin bayta' hi Sheikh Abu Shamma, amu in al-mu'arrikh iban sin muhaddith, in siya ini magtatarikh iban sin muhaddith siya. Kiyabayta' niya ini ha kitab niya Ar-Rawdatan fi Akhbar ad-Dawlatayn. Kiyabayta' niya ini bang unu in manga Fatimiyun. In asal-asal nila Ubaydiyun. Timagna' kan Ubaydullah ibn Ma'mun al-Qaddah. In siya ini hambuuk siya Yahudi. Yahudi. Laung sin manga ulama, kiyabayta' ha kitab Majmu'ul Fatawa kan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ha volume 35. Laung niya, nakhilaf in manga ulama ha bayta' nila tungud sin manga Ubaydiyun, amuna in manga Fatimiyun. Sabab karna' in Ubaydiyun, nagdaawa sila in sila Fatimiyun, karna' in sila kunu' panubu' sin Fatima. Ha supaya mataud in magad kanila. Sabab in Fatimiyun, amu in tumpukan sin manga Fatima, na wajib, amu in pagiyanun nila Ahlul Bayt, wajib kātu'niyu magad ha pagiyanun Ahlul Bayt. In ha sabab yadtu in natali' nila, nag-distinguish sila. Nagdaawa sila sin in sila Fatimiyun. Ahli sila sin Fatima. In ha sabab yadtu, laung sin manga ulama, in sila ini, laung sin kaibanan ulama, هم أبناء اليهود. Ha bayta' sin Shaykhul Islam, na-ikhtilaf in manga ulama, laung sin kaibanan, in sila ini panubu' sin manga Yahudi. Laung sin kaibanan ulama, هم أبناء المجوس. In kaibanan ulama, laung nila in Fatimiyun, in sila ini panubu' sin Majusi. Laung sin kaibanan ulama, هم أبناء اليهود وهم أبناء النصارى. In kaibanan laung nila, هم أفسق الناس. Laung sin kaibanan ulama, sila na ini in sapasik-pasik manusiya'. Damikkiyan laung sin kaibanan, هم أكفر الناس. Dayn ha manga sakupur-kupur manusiya'. Laung hi Imam Baqilani, Sheikh Al-Baqilani, kiyabayta' Ibnu Kathir ha kitab niya Al-Bidaya wan Nihaya. Kiyabayta' niya ha kitab Al-Bidaya wan Nihaya, ha volume 11, page 387. Kiyabayta' hi Ibnu Kathir, laung hi Imam Al-Baqilani, ha tungud sin Fatimiyun, هم قوم يظهرون الرفض ويبطنون الكفر المحض. In manga tumpukan ini, in manga Fatimiyun ini, amuna in Ubaydiyun, sila na ini in manusiya', piyatatampal nila in pagsulang. Ha. Sulangun nila bang awn di' nila kabayaan. Bang in nakura' di' nila kabayaan, sulangun nila. Sa' in kakufur nila ha lawm sin pangatayan tiyatapuk nila. Amu ini in ngi' sin manga manusiya'. In point di ha ini manga ummat al-Islam. Biya' yaun kiyaingatan ta in Fatimiyun. Biya' ini in style, in akida sin manga tau ini. Amu in nagpaawn sin pagmaulud. Sarta' simaplag di ha daira sin kitaniyu. Bang kita taga akkal, bang in tau taga akkal, tantu-tantu in pagmaulud di' niya hinangun. Sabab karna' nagdaawa kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, biya' yaun kumawa' kaw sin kaput sin Ahlul Bid'ah. Di' kaw nun sin akkal. Kiyaingatan mu in hinang yan. In nagpaawn kaniya Shia, bukun Sunni. Kawaun mu, hinangun mu pa, baugbugan mu pa. So, nakapakay in akkal ta manga ummat al-Islam. Adapun in manga Fatimiyun, amuna in Ubaydiyun, in maksud nila hangkan sila nagpaawn sin pagmaulud. Lasa baha' pa Nabi sallallahu alayhi wasallam atawa unu. Yari in bayta' hi Sheikh Abdullah At-Tuwayjiri ha kitab niya Al-Bida'ul Hawliyah. Ha kitab niya Al-Bida'ul Hawliyah, laung niya. Ha volume 3, page 56. Laung niya, ودليل أيضا على أن إحياءهم للمولد أو للموالد الستة المذكورة منها مولد النبي صلى الله عليه وسلم ليس محبة له صلى الله عليه وسلم وآله كما يظهرون وكما يزعمون وكما يظهرون للعامة والسجد للناس، وإنما قصدهم لذلك نشر خصائص مذهبهم. Laung niya, dalil kunu' sin in pagmaulud nila, in paghinang nila sin pagmaulud unum nasabbut. Amun unum nasabbut. Dayn ha manga unum yadtu amun in pagmaulud pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, in ini bukun karna' lasa nila ha Nabi sallallahu alayhi wasallam, damikkiyan bukun karna' lasa nila ha ahli sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, biya' na sin piyatatampal nila ha manusiya'. Sa' إنما قصدهم لذلك, sumagawa' in maksud nila, hangkan sila nagpaun sin pagmaulud, نشر خصائص مذهبهم. Ha supaya sumaplag, sumaplag in akida nila batila. Ha supaya sumaplag in papanaw nila khati'a. Amu yan in kasabunnalan manga ummat al-Islam. Amu yan in hakikat sin pagmaulud. So, di' taniyu ini manjari hinangun. Di' ini manjari baugbugan. Labi awla na tuud in siya way dalil. Bat sa bang sawpama in agi ta awn dalil, na unu in dalil ta di ha ini? Bang sawpama in dalil manga ummat al-Islam, biya' na sin kabiyaksahan, in pagdalil nila. Bahasa parman sin Allahu Ta'ala, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Tiyapsiran nila in fadlullah iban sin rahmati. Bahasa in fadlullah iban sin rahmati. In sumunu' ayat, فبذلك فليفرحوا. Amuna kunu' in pag-imun-imun. Amuna in pag-celebrate ha birthday sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hangkan laung sin Allahu Ta'ala, فليفرحوا. Pagkuyag kamu. Oh. Hangkan in pag-celebrate, ha supaya kitaniyu kumuyag. Ya pag-celebrate. In ini tafsir batila. Tafsir batil. Wayruun tafsir sin manga sahabat biya' ini in tafsir niya. Sumagawa', kiyabayta' Imam Qurtubi, bang unu tuud in tafsir niya. Biya' sin tafsir Ibnu Abbas, ha biyayta' Imam Al-Qurtubi, ha kitab niya Al-Jami'. Kitab niya Jami', volume 8, page 353, laung niya fadlullah amuna in Islam. In rahmatuhu amuna in Qur'an. So, di' taniyu manjari pagdalil manga ummat al-Islam sin dalil amun wala' imamu. Hangkan sa laung sin Shaykhul Islam hambuuk kaul niya, من فقد معنى الدليل ضل السبيل. Hisiyu-siyu in nagmaana, hisiyu-siyu in nagdalil, ha bukun imamu in pagmaana niya, ha bukun ha bubutangan niya, tantu malaung siya. In biya' ini kalaungan sa ini, magdalil kita ha bukun bubutangan. Biya' sin piyagdalil nila pa. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Bahasa dalil pagmaulud. Na biya' diin in maana sin ayat ini. ألم تر كيف. Unu, kiyalupahan mu na in pagsumbay' namu' kaymu? Hati niya, kiyalupahan mu na in kami siyumbayan namu' kaw unta'. Ha waktu birthday mu. Masha Allah. Na piligru sa ini. Amu ini in kalaungan dakula'. Amu in magmaana kita, damikkiyan magdalil kita ha bukun bubutangan. Malayu' in dalil manga ummat al-Islam. Damikkiyan dayn ha manga piyagdalil nila. In Nabi sallallahu alayhi wasallam nagpuasa ha adlaw yan. Ha waktu siya nasubu mayta' siya namuasa. Laung niya, ذاك يوم ولدت فيه. Ha adlaw yan karna' laung niya piyag-anak aku. Amun adlaw Isnin, piyag-anak aku. Matarrang in hadith ini. namuasa in Rasul, bukun siya nag-celebrate. Bang ta hibutang ha butangan, bang kita mabaya' umupi, murul, ha limpa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha parman sin Allahu Ta'ala, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. In uswatun hasanah, bang unu in nahinang sin Rasul, bihadtu da isab in hinangun ta. Bang in siya namuasa, mamuasa kita, bukun mag-celebrate. Bihadtu manga ummat al-Islam. Damikkiyan dayn ha manga piyagdalil nila. Hangkan sila nangjari ha pagmaulud. Basa in Abu Jahal, ha waktu siya kiyuyagan, لما فرح بمولد النبي صلى الله عليه وسلم خفف الله عنه العذاب. Hadith ini siyabbut nila sin dalil hipagmaulud. In Abu Jahal, ha waktu piyag-anak in Rasul sallallahu alayhi wasallam kiyuyagan. Ha sabab sin pagkuyag niya ha waktu yadtu, na ha lawm sin kubur, piyagaan kaniya sin Allahu Ta'ala in siksa' sin Abu Jahal. Piyagaan sin Allahu Ta'ala in siksa' niya. Sabab sin amuin kiyuyagan siya ha adlaw kapag-anak ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. In hadith ini muna-muna in siya daif. Di' manjari hipagdalil. Daif ini manga ummat al-Islam. Misan ikadtu ta na. Ikadtu ta na sahih. Na in tau kafir. In tau kafir, in kuyag niya ha hambuuk bata'-bata' hipag-anak, ikadtu ta na ibadat, sawpama laung. Na di' taymaun in ibadat niya. Sawpama, in kuyag niya ha bata'-bata' yaun, ikadtu ta na anak niya. Unu ha in kuyag yan, ibadat. Sawpama bang ibadat, di' taymaun in ibadat niya. Sa' mayta' in sharat taymaun in ibadat, muna-muna al-ikhlas. Amuna in pag-iman. Na way pag-iman sin Abu Jahal. Biya' diin hikatayma'. Didtu sadja, kaunun na sin akkal taniyu sin, in hadith yadtu bukun daif. In hadith yadtu daif. Damikkiyan laung sin manga ulama, hikadtu ta na, tau mu'min. Kimuyag hambuuk bata'-bata' waktu piyag-anak, in yan bukun ibadat. In yan amrun tabi'iyyun. Amu in natural siya. Bukun siya ibadat. In tau kuyagan hambuuk bata'-bata', in yan normal. Bukun siya pag-ibadat. Di' siya pahalaan. Misan siya kiyuyagan. Amu yan manga ummat al-Islam. In ini amu in dalil wala' miyutang ha butangan niya. Damikkiyan dayn ha manga piyagdalil nila. Bahasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah nangjaiz sin pagmaulud. Sabbutun ta kunu' unu in dalil nila yan. Amu in pagiyanun nila kaul sin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, nasabbut ha kitab niya Iqtida'us Siratil Mustaqim, Mukhalafatu Ashabil Jahim. Laung niya. Muna-muna, in piyagdalil nila kaul sin Shaykhul Islam, وكذلك يحدثه بعض الناس إما مداحة للنصارى في ميلاد عيسى عليه السلام، وإما محبة للنبي صلى الله عليه وسلم، والله قد يثيبهم لهذه المحبة والاجتهاد لا على البدع. Hatiun ta marayaw in kaul ini. Laung sin Shaykhul Islam, وكذلك يحدثه بعض الناس. Damikkiyan laung niya, damikkiyan yan. In pagmaulud, amu in paghinangun sin kaibanan manusiya'. Kaibanan manusiya'. إما مداحة, duun na ka in paghinang nila sin pagmaulud yan. Umagiyad, sumingud, dumagbus, biya' sin pag-birthday kan Isa, amuna in Christmas, sumingud siya atawa dumagbus, ha pag-birthday kan Isa alayhi salam, pag-birthday sin Christian kan Isa, وإما محبة للنبي صلى الله عليه وسلم. Atawa duun na ka in pagmaulud nila, Gumuwa' siya, dumaggus siya karna' lasa pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, والله قد يثيبهم. Na in Allahu Ta'ala mura-murahan. Kalu na mayan. Kalu na mayan pahalaan sila sin Allahu Ta'ala. لهذه المحبة والاجتهاد. Hangkan sin lasa nila ha Nabi. Hangkan sila nagmaulud karna' lasa nila pa Nabi. Laung sin Shaykhul Islam, kalu na mayan in Allahu Ta'ala pahalaan sila, karna' sin lasa nila pa Nabi. لا على البدع. Laung niya, لا على البدع. Bukun karna' sin hinang nila. Bang ta dungdungan marayaw, in kaul sin Shaykhul Islam, hangkan siya nakayan biya' ini. Hangkan in Allahu Ta'ala, mura-murahan, kalu na mayan, pahalaan siya sin Allahu Ta'ala, karna' sin lasa niya ha Nabi. Bukun amu in kakahinang niya yaun. In piyag-iyan, amu in lasa, bukun amu in hinang yaun. Amu in hinang niya pagmaulud, bukun pahalaan sin Allahu Ta'ala in hinang niya. Sa' amu in niyat niya, karna' lasa niya ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan dayn ha manga piyagdalil nila, kaul pa Ibnu Taymiyyah. Damikkiyan ha kitab Iqtida'us Siratil Mustaqim, laung niya, فتعظيم المولد. Hambuuk kaul yadtu, laung ta hambuuk kaul ini. فتعظيم المولد واتخاذه موسما وقد يفعله بعض الناس ويكون له, ha kaibanan kitab, ويكون فيه، ويكون له, hambuuk kitab, ويكون له أجر عظيم لحسن قصده. Maana ta kunu' in kaul ini. فتعظيم المولد, in manglaggu' ikaw, in baugbugan mu in pagmaulud, واتخاذه موسما, sarta' hinangun siya paghaylaya, hinangun siya pag-imun-imun, hinangun siya hi-celebrate siya. وقد يفعله بعض الناس, amu in paghinangun sin manga kaibanan manusiya'. فيكون له أجر عظيم, atawa فيكون فيه أجر عظيم. Ha kaibanan nuskha. Laung sin Shaykhul Islam, na maawn duun kaniya in salaggu'-laggu' pahala. Salaggu'-laggu' pahala. لحسن قصده. Karna' amu in niyat niya marayaw. Karna' niyat niya marayaw. Di ha ini, diyalil, kiyawa' nila dalil, basa in Shaykhul Islam nangjaiz ha pagmaulud. Sabab sin laung niya, ويكون له أجر عظيم لحسن قصده. Muna-muna, hangkan siya imiyan, ويكون له أجر عظيم, maawn duun kaniya in pahala, tungbas salaggu'-laggu', لحسن قصده. Karna' amu in dayaw sin niyat niya. Amu in niyat niya marayaw. Unu in niyat niya didtu, amu na in paglasa pa Nabi. So, nag-amu ra iban sin kaul niya hambuuk yadtu kaina. So, bukun ini in maana jaiz niya. Bukun ini in maana jaiz niya. Bichara, iyan sadja sin Shaykhul Islam, awn pahala makawa' ha pagmaulud, karna' amu in lasa niya pa Nabi. Bukun karna' amu in himinang kaw sin hinang, ay bima'na in lasa yadtu ha manga sila tau himinang kaniya ha lawm sin kaawam. In tau awam, himinang sin pagmaulud, unu in mukarna' niya? Karna' sin paglasa niya ha Nabi. Didtu hadtu, kalu na mayan laung sin Shaykhul Islam, tungbasan siya sin Allahu Ta'ala. Sabab sin amu in niyat niya marayaw, لحسن قصده, ha lawm siya kaawam. Ini ini kiyabayta', kiyata'liq hi Shaykh bin Baz ha kitab niya Majmu' Fatawa wa Maqalat. Ha volume 11, page 227. Laung niya, والشيخ تقي الدين أحمد بن تيمية من ينكر، فمن ينكر ذلك ويرى أنه بدعة. Laung niya, dayn ha manga nagmungkir, dayn ha manga nanglangi sin pagmaulud hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, iban hiyukum niya bid'ah. ولكنه في كتابه, amura kuman hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ha kitab niya, اقتداء صراط المستقيم، اقتداء الصراط المستقيم، مخالفة أصحاب الجحيم، ذكر في حق من فعله جاهلا. Siyabbut niya in kawl ini, ha manga sila himinang ha lawm kaawam. Ha lawm kaawam. Karna' in tau awam, di' siya magdusa bang siya himinang sin ibadat wala' imamu. Gam na mayan pahalaan siya sin Allahu Ta'ala. Sabab mayta' awam siya. So, amu ini in maksud sin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, pahalaan in tau, sabab sin dayaw sin niyat niya, ha lawm siya kaawam. Ha lawm siya kaawam. Sabab karna', laung sin manga ulama, awn kawl sin Shaykhul Islam, sin manunjuki, magpatarrang kātu'niyu sin in siya nanglangi sin pagmaulud, iban nanghukumi sin pagbid'a. Unu in kawl yan, kawakan taniyu ha Majmu'ul Fatawa, ha volume 25. Laung niya, وأما اتخاذ موسم غير المواسم الشرعية كبعض ليالي شهر ربيع الأول التي يقال إنها ليلة المولد. Laung niya, adapun in himinang kaw sin pag-imun-imun, hinangun in parakala' ini pag-imun-imun, biya' bukun siya pag-imun-imun ha sara'. Biya' na sin laung niya kaibanan duman sin bulan Rabiul Awwal. Amuin pagtawagun siya dum Laylatul Mawlid. Pagmaulud. Pagmaulud. أو كبعض، أو بعض ليالي رجب, atawa amuin diyuman, atawa kaibanan diyuman, kaibanan duman sin Rajab. أو 18 ذي الحجة, atawa amuin ika-18 sin Dhul Hijjah. أو أول جمعة من رجب, atawa panagnaan Jumaat sin Rajab. أو ثامن شوال, atawa ikawalu sin Shawwal. الذي يسميه الجهال عيد الأبرار. Amuin pagtawagun sin manga tau awam, basa hailaya sin manga tau marayaw. فإنها من البدع. Laung sin Shaykhul Islam, in manga ini-ini, in manga nagkasabbut ini bid'ah. Bid'ah. Lamud in pagmaulud, manga ummat al-Islam, hihukum niya bid'ah. فإنها من البدع التي لم يستحبها السلف. Manga di' kababayaan sin manga tau nakauna, manga sahabat. ولم يفعلوها. Iban wala' nila yadtu nahinang. So, bid'ah ini matarrang kātu'niyu. Wala' nangjaiz sin Shaykhul Islam sin pagmaulud. Sa' in pag-iyanun niya ha kawl niya, in pagmaulud, maawn in hinang atawa kan in pahala' ha tungud sin manusiya' nakahinang siya ha lawm sin kaawam. Sarta' marayaw in mukarna' niya, amuna in lasa niya ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Na manga ummat al-Islam, mura-murahan, miyabut na in waktu sin kitaniyu, mura-murahan bang man papagbarakatun sin Allahu Ta'ala in nasihat di ha programa ini. إن شاء الله تعالى. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.